obligé anao tsy maintsy mankatia vatagnanao fa io nininao. Obligé anao tsy maintsy hisaotra izy fa io nininao. Magnano vazafady aminazy koa anao agnatina andro raiky mandeha mivolagna hoe vatagnanakahy zegny tsy tiako. Satria io le raha zavaboary insupporté, fagnahinao supporté, raha jiaby mombanao tagnatiny anao rango mbala ino ndraiky isaka anao jeudi, isaka anao mizaha vidéo nakaty. Itiava vatagnanao. Itiava fa tsisy olo ankatia, tsisy olo tokony andeha ankatia io koatry anao. Anao mila matoky izy. Volagna hoe anao ndraiky za vatagnanakahy. Atrikaro hoe mandrakizay. Tsisy tany mahasarika atsika. Itianao za. Anao koa tsy mitia egninao. C'est vraiment dommage. Satria ny olo araiky alohany izy hoanagna paix, hoanagna hoe za zegny agnatiny egninakahy tiako egninakahy. De izy mahay mitia vatagnanazy mankasitrika hoe ity nakahy izy ty. I raha ty nakahy. Soyez fiers zala. Anao koa magnaraka zato. Tsy tiako hoe kanao managna doute. Za tiako karaha iraha ihany, za tiako karaha iraha ihany. Non, non. Anao efa anao io. Zavaboary nagnamboarin-Dragnahary anao. Mahatsara anao io. Peu importe. Zany misy raha manque. Non, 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 non. Aza dinigna tsintriky le manque. Tiava tsintriky. Ataova isera volanko aminao zegny fa une fois anao mahay mitia egninao. Hitanao fa tsisy dikany avy le raha jiaby volagnin'olo tsy manjary mombanao. Hitanao fa kritika ataon'olo jiaby aminao io tsisy dikany. Satria efa ampy le anao tompony mitia egninao. Anao tsy tokony andeha hitantara raha mombanao amin'ny mpiara-miasa aminao. Mahaiza magnavaka ny professionnel ndraiky ny personnel. Anao niany mitantara amin'ny mpiara-miasa aminao hoe za drako jeudi drako nisy rany marary fonaka. Za fonaka za tsy afaka miasa fikato. Un mois na quelques semaines afarany chef nareo magnantogna anao mandeha mivolagna aminao ya hitanay anao mpiasa agnaty somary tsy de maharika, hitanay anao mararirary fo amin'ny raha mandalo aminao fa bon anao anao koa tsaratsara chance anao mbola tafipetra anao koa ratsy chance anao voaroaka. Ny fiaragna miasa tsy andeha tadiavagna meilleur ami. Ny fiaragna miasa tsy andeha tadiavagna namagna hoe andeha ho amin'ny fiaignanao satria asandro dianareo. Asandro irasanareo. Fa tsy tokony andeha ataonao tantara raha mombanao amin'ny olo araiky tsy hainao boka ia. Tsy tokony ataonao koa andeha tany vie privée-n'olo araiky nefa izy tsy andeha hivolagna zigny hoe tsy nisafidy andeha tantara raha momba izy aminao. Firy zany kanao? Magnazy tsy voatery anao andeha ahe fiaignan'olo jiaby amin'ny tany iasanao. Raha ty hitako sady za manokana mihitsy ndro niaigny tamin'ny raha karaha zegny de hitako hoe tegnany magnova ndro anao magnapetraka barrière personnelle. Hoe anao mihitsy ndro magnapetraka limitinao hoe erany am'zegny ndro tantareko, erany am'zegny ndro tsy tantareko. Anao ndro mahay olo ampidirinao agnatin'ny fiaignanao. Satria une fois anao mitantara raha amin'ny collèguenao. Collèguenao tsy andeha hitana secretnao mandrakizay. Ary collèguenao mahavita mandeha mikoragna raha mombanao koa amin'ny collèguenareo. Donc, fais très attention. Mahaiza magnavaka ny professionnel ndraiky personnel. Ninao manokana aza zarazaraigna amin'ny olo karakaran'io na amin'ny olo tsy hainao, amin'ny olo tsisy dikany. Fa igny afaka androbatandroanao amin'ny amaray. Karakôry atao miaraka miasa amin'olo raha tsy loa. Olo kamo zegny mifagniagna kofa magnano raha. Za io ravagna boka niasa, ok? Aloha za tantaraiko aminareo hely astuce ho an'zegny miara-miasa amin'olo karakara zegny mahakamo boka miaraka miasa amin'olo karaha igny. Anao mba namanao zegny izy, anao mba magnampy izy. Lera nanao fotoagnany mba tokony agnampianao izy koa tsy magnampy anao. Ka tantaraiko aminareo ninay. Ka zay zegny kofa midriky marandraigny mifampizara marary. Mifampizara marary hoe ity zegny hoe efa niny zegny hoe zegny hoe efa niny zegny hoe eo amin'ny plus de 30 eo zegny olo marary amin'ny tany misy za io jeudi. Ok? Zay amindrey kofa mizara marary igny, ke koa zegny fa aty zegny kofa misy raha ilaigna ro olo marary abo. Ireo zegny
mikitiky sonnerie. Mikitiky sonnerie igny anao amindray zay mandeha agny. Mandeha agny koa zegny fa mararina aka. Fa mararina aka mikitiky sonnerie. Za mandeha mararina akagny agny mandeha mankany raha tadiaviny. Na nino raha ilainy. Fa ohatra zegny za tsy libre. Afaka zegny olo araiky mandeha mitany mararina aka mangitany. Okay? Zay amindray misy namanay zegny. Koa zegny fa magnena amin'ny mararina izy tsy mandeha. Antegna fitadiaviny mandeha. Ka za amindray zay tamin'iza mbala vovoavy. Za igny karaha sagnatria karaha amboa isaka magnena igny za mitsangana fo tsy haiko raha ty hoe isaka koa fa mararinao fo anao mandeha agny. Okay? Il y a quelques semaines amizay za igny zegny tanarô zegny tsy diniko fa misy olo mampagnena sonnerie za tsy diniko zegny midoko io. Nefa zay samby io i madama araiky amindray zegny tsy mandeha nazovy mampagnena sonnerie izy tsy mandeha. Niezaka amindray boka iavanareo ty fôtony nisy namako araiky zegny volagna taminaka anao raha volaigny karaha ty namagna koa nomany karakory koa fa tsy no aza mandeha. I raha ty amindray tsy zatra iavanareo. Za zegny tsy zatra za le karaha zegny le mifagnohigna boka amizay tsy diniko magnena raha magnena fôtony maresaka zegny ohatra tsy anao mandeha agny boka mikitiky raha igny aveo hafaka. Niezaka amizay karaha iavanareo tato amindray. Na nagnena amizay mararina zagny tsy nandeha heky. Izy igny karaha somary nelinely koa fa rango tamin'igny. Izy koa ny misy fotoagna izy tegna ravoravo koa fa miaraka aminaka fôtony za mandeha fô zegny na inino zegny raha magnena agny. Ka rango tamin'ny andro io amizay nanombo fa elaela zay za nanombo karaha zegny ke na magnena za zegny tsy mandeha fekiny. Izy mitsangana izy mandeha. Ka raha tiako volagniny atsika mba mila mianatra koa mianatra magnanognano raha tsy loha mila mianatra maherihery loha. Fôtony zegny raha fahitako izy za koa tsy niezaka zegny hoe nagnaboaka hoe anao mba tokony mandeha amin'ny rano ary za tegna ny hoe koa mambalay olo zegny edy tegna ny mila boaka hoe antegna tsy sagnatria zegny hoe amboaka afaka tiritirena karaha io fo zegny afaka mbomboegna izy tenitsika hoe magnamboa izy amin'ny tenitsika fôtony raha efa zaraigna fôtony hitany zegny antegna ohatra hoe mbala tsendrika am'lay place misy izy donc volagny dia afaka mbanimbanigna tegna misy karakteran'olo karaha zegny. Donc raha tiako volagniny niany mila magnano ratratry fagnaty koa drako mila maherihery loha koa fa le zay tsy raha tsy ampagnamo zegny fa mila antegna tsotra mila miezaka koa zegny anao matetiky mila miezaka mba ho mafimafy zegny. Za tegna ny karaha zegny problème nakaty. Tsy haiko asa dindera agnaran zegny asa tsotra loatra zegny tsy haiko fekiny fa magnano karaha zegny ke andeha za efa bonne journée tsika jiaby ny tantara zagny tsy haiko tantaranakagny asa misy fa bon bref za zegny mba efa nitantara taminareo hoe atsika tsotratrotra tsy mila magneky viravirain'olo.